ṣṣeḥḥa, azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Ḍemɛeɣ deg Ṛebbi ad tilim akk akken ilha. Ass-nwen igerrez, ussan-nwen gerrzen. Am wid yellan da, am wid yellan dihinna. Donc, ad wen-d-iniɣ kan tanemmirt akk kenwi i yettabaɛen, bien sûr. Tanemmirt tameqqrant fell-awen daɣen takit. Wid akk i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ismuzguten, wid i ɣ-d-ittwalin. Donc, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, i ilaq ad ten-nṣeggem neɣ i ilaq ad ten-nbeddel. Ur ẓriɣ ara d acu, acuɣer, yeɛni, i nga akkagi. Slam akk Sliman Ɛazem, yenna-ak, ul yebɣa ad yeqqim, ul yebɣa ad iruḥ. C'est-à-dire, ur yeqqim, ur iruḥ. Donc, ttwaliɣ, neɣ selleɣ, ttwaliɣ surtout di les réseaux sociaux-agi, aṭas n Leqbayel, surtout Leqbayel inselmen, heddren aṭas, aṭas ɣef tmurt-inna, c'est-à-dire ccɣel am wakken bɣan, enfin, amek ad d-iniɣ, bɣan ad rren tamurt-inna i d-rewlen akka, bɣan ad tt-rren am dagi. C'est-à-dire, rwaḥ truḥeḍ-d, ma truḥeḍ-d ar dagi, c'est que dinna ur k-yeɛǧib ara lḥal. Ma ur k-yeɛǧib ara lḥal dagi, ur tezmireḍ ara ad terreḍ dagi am dinna. Aǧu Aḥmed Aberkan, bɣiɣ s dderwect kečči. Ala, sincèrement, mi ara d-trewleḍ ɣef lislam, ay ineslem aqbayli, aql-ak di Fransa i tettɛiciḍ. Iwacu d-truḥeḍ ar dagi? Ini-yi-d ma truḥeḍ-d parce que l'islam ur k-yeɛǧib ara, c'est une réalité. Ur k-teɛǧib ara temɛict dihin, pourtant d tamurt n yinselmen. Ur k-teɛǧib ara ddewla, pourtant ddewla, lḥaǧa tamezwarut akk i yellan daxel lqanun-is d tineslemt. Ɛlac ur txeddmeḍ dagi mi tebɣiḍ ad tuẓumeḍ neɣ mi tebɣiḍ ad tiliḍ d ineslem, alors que trewleḍ ɣef tneslemt? Triskiḍ-d iman-ik. Nerwel-d akk, nekkini rewleɣ-d ɣef tmurt-inna. D acu mazal ḥemmleɣ-tt? Ḥemmleɣ lqaɛa-ines. Ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ ad uɣaleɣ ad ɛiceɣ dinna, parce que aql-i dagi ça va pas. Neɣ ad d-awiɣ akken ɛacen dinna ar da, ala. Zemreɣ ad awiɣ tamɛict n dagi ar dinna. D'ailleurs, c'est ce que je fais. Mes vidéos akk d as, ad wen-ttemmaleɣ amek ttɛicin, ama d tezdeg, ama la mentalité n lɣaci dagi, ama d lmatériel-nsen, ama d lxedma-nsen, leqdic-nsen, i l'avenir, i la démocratie-nsen, i la laïcité, la religion, kullec yesɛa amkan-is, kullec yesɛa lweqt-is. Dinna ixleḍ. Ixleḍ lḥebb d ukerfa, ixleḍ, ur ẓriɣ ara nekkini, seksu d leǧwaz, ixleḍ akk ddunit. Ur tezmireḍ ara ad yi-d-tiniḍ dagi, truḥeḍ-d ar da, ad yi-d-tiniḍ, ah, la, lukan axir ur d-ruḥeɣ ara. Non, sliɣ-awen teqqarem, ma truḥem ar tmurt, ay inselmen iqbayliyen, acḥal iberdan i yi-d-tsawlem, ay d-teqqarem, wellah ar nedmeɣ imi ruḥeɣ. Ah, puisque tendmeḍ imi truḥeḍ, ayen ur tettixreḍ ara i tneslemt, ayen ur tettabaɛeḍ ara Iṛumiyen-agi uɣur i d-truḥeḍ, neɣ les Belges, neɣ les Anglais, neɣ les, amek i s-qqaren, wigi, winat n Kanada, neɣ les Américains, i uɣur i treggleḍ. Ayen ur tettuɣaleḍ ara am nutni, ad tebɛeḍ akken leḥḥun nutni. Ayen trewleḍ dihinna, ɣef kada wa kada leǧwameɛ, ur k-ttaǧǧan ara tranquille, tewwḍeḍ-d ar dagi ad tettnadiḍ lǧameɛ anda ara tẓalleḍ. Neɣ mazal-ik ad tesqizzibeḍ i waɛraben akken i txeddmeḍ dihinna. Dagi, deg wasmi d-wwḍeɣ ar ass-a, ay atmaten, xas icrek-iyi wawal d waɛrab, ad s-hedreɣ s trumit parce que aql-i di tmurt iṛumiyen. Même di tmurt-iw, en tant que Kabyle, di tmurt-iw i yellan d ta, Ad s-hedreɣ s tmeslayt-iw. Ma ruḥeɣ ɣer tmurt-is, awer awḍeɣ yeɛni, dinna ad s-hedreɣ s taɛrabt-is. Mi nekni s Leqbayel, nerwi-tent akk, nesxerḍ-itent akk, ndehhem-itent akk, nerẓa-tent akk, nesgerweḥ-itent akk. Wellah ma ẓriɣ, ara ttnadiɣ amek anda ara kaziɣ iman-iw en tant que Kabyle, ma ufiɣ-d. Ufiɣ-d lɛeqliya-inu ɣef tmurt-iw, d'accord, ḥemmleɣ tamurt-iw, tɣaḍ-iyi, parce que mačči deg ifassen lɛali i d-teggra, parce que nettwasteɛmer, parce que, mi ur d-qqareɣ ara vive l'Algérie neɣ vive la Kabylie, n wid i tt-iṭṭfen akka tura, wellah ma nniɣ-t-id. Tamurt-iw, lqaɛa-inu, d ṣṣeḥ, ma la mentalité n dinna, tennam-tt-id akk ay inselmen iqbayliyen yewwḍen ar din. Ad truḥeḍ pour un mois, acḥal tettɣima? Ssmana ad d-tuɣaleḍ ad yi-d-teḥkuḍ. Ah, lmizirya, ah, d iṭij, ah, d lḥif, ah, d times, ah, nɣan-t, ah, lukan d-tenṭeqeḍ akka winna lḥebs, ah, yah, teẓriḍ akk annect-agi, ay ineslem aqbayli, teẓriḍ belli d tineslemt i k-yessawḍen ar wannect-a, d taɛerbubt i k-yessawḍen ar wannect-a, yerna mazal-ik tebɣiḍ ad d-tawiḍ lḥala-nni n dinna ar da. Parce que tes manières, ton comportement, ta façon de penser, mazal-itt d tin n dihin. Yettuɣaḍ lḥal. J'aimerais bien ad tbeddleḍ. J'aimerais bien ad tuɣaleḍ d lɛebd. Akka am lɛibad-agi wuɣur i d-trewleḍ. J'aimerais bien ad temcabiḍ ciṭuḥ ɣur-sen di lɛeqliya, di lmux, d les manières, d le comportement, d wayen txeddmeḍ, d tezdeg, d winnat. Waḥeqq Rebbi ay atmaten, ma tufam-d la canette n lbira deg ubrid ar d aqbayli i tt-iḍeqqren. Dagi di Fransa, ma tufiḍ-d acekkar, la poubelle yettraḥ, ar d ineslem i tt-id-iḍeggren. Ar ttwaliɣ-ten zedɣen lbâtiment déjà. Ar kra n wanda ineslem, ad d-iceggeɛ mmi-s ad iẓuɣer la poubelle. Tettraḥ armi dayen. L'ascenseur akk tettuqam. Ad tt-issers, jamais ad tt-issekcem ar daxel la poubelle. Ad tt-issers din, ad teṭṭeɛṭiɛ. Ttwaliɣ-ten, d inselmen iqbayliyen, beaucoup plus inselmen aɛraben. D la race ad tebɛeɣ wigi, alors que sɛiɣ irumyen d lǧiran, ttwaliɣ-ten ma d-issufeɣ la poubelle-ines, waḥeqq Rebbi ay atmaten, ar lparfum i tettraḥ, ma d les ordures. Ar ttewham. Tizedganin akk. Mais c'est incroyable. Ayɣer ur nettbeddil ara, ayɣer ur nettuɣal ara am nutni? Neɣ widak akken yeqqaren, nique la France, awa Iṛumyen-agi, d nutni i ɣ-fkan axeṣṣar i Lezzayer, awa, awa. Amek akka fkan-ak axeṣṣar i Lezzayer? Ur ak-fkin ara axeṣṣar dagi. Aql-ak gar ifassen-nsen, ma bɣan ad k-fken axeṣṣar, ad k-fken axeṣṣar. Ay d-tiniḍ Iṛumyen-agi ḥercen, ula kečč ḥrec. Ay d-tiniḍ le gouvernement algérien ixeddem yid-sen parce que yeẓra-ten d acu-ten, yeẓra c'est des incompétents, neɣ yeẓra, ur ẓriɣ ara, c'est normal, même kečč akken ara txedmeḍ. Ad tafeḍ abɛaḍ deg yexxamen baṭel. Ad tagiḍ neɣ ur tettagiḍ ara? Wellah ma tugiḍ-tt. Ad truḥeḍ ad tzedɣeḍ. Sinon, ur d-qqar ara nutni, Iṛumyen-agi, Iṛumyen-agi ɛzizit fell-aneɣ, xas akken teḍra lgirra, lgirra-nni yeḍran, nessufeɣ-iten axi, c'est bon. U yerna, nessufeɣ-iten, u yerna tettwaliḍ, ils nous reçoivent, ils nous reçoivent ar yexxamen-nsen, nettaɣ tilawin-nsen, nettqeṣṣir, nxeddem d teḥdayin-nsen. Nxeddem yid-sen, ma d apatron français, kečč d aqbayli, ad k-iḥader, au contraire, xas akkenni zeɛma, xi nekkni i d-issufɣen syin. Normalement, aqbayli yettuɣal akk ad d-ikcem ar Fransa. Ma ttkellixen-ken belli 2 imelyan n lmujahidin ur wwiḍen ara. Ẓran wid lmujahidin, widak nɣan nutni. D widak d ṣṣeḥ. Xaṭer ma tenɣeḍ Colonel Ɛmiruc, neɣ ad tenɣeḍ Ɛebban, mačči d Fransa i k-t-yenɣan. Ha? Ur ten-nɣin ara, ur nɣin ara les têtes, walaɣ ara acu les têtes-agi nɣan. Imecṭuḥen akk i tettwalim akk i tudrin akk, Ɛebdelqader Ǧilali, Ben Muḥemmed, Muḥemmed, la ilaha illa raǧiɛun, d nutni akk i ten-yenɣan. Lḥerka-nni yellan d ixabiten-nni aɛraben akk i d-wwin, d aynaten xeddmen d iḥerkiyen, wid akk i ten-yenɣan mačči d Iṛumyen. D nutni umi ttaken leslaḥ, a sin ruḥ neɣ-it. Yerna k-yenɣa avec plaisir, xaṭer netta d aɛrab, kečč d aqbayli. C'est ce qui se passe jusqu'à présent. Donc, ay Iqbayliyen, i yellan trewlem di tmurt-inna d tineslemt, ur d-trewlem ara ɣef le gouvernement algérien, d lekdeb. Trewlem-d parce que c'est un pays musulman. Le gouvernement algérien, teẓram akk yeṭrasi-tt akkagi. Donc ur d-qqaret ara ad d-nawi dihin ar da. Ala. Rebban-k-id dihin akka, ur tufiḍ ara iman-ik, tuɣaleḍ-d ar da, ɛiwed ttṛebbi iman-ik, ili-k am wigin da. Neɣ ma d akellex i tettkellixem ɣef wigad yellan dihin, teqqerɛem-asen abrid, teqqarem-asen ur ttruḥut ara, parce que a wi yellan dihin, alors kečč tufiḍ iman-ik da, diɣ d lɛib fell-ak. Axi kečč d ineslem ay aqbayli, tu n'es pas respecté di tmurt-ik. Di tmurt taqbaylit, tu n'es pas respecté. Ttawin ar lḥebs am kečč, am pourvu que d aqbayli. Donc ayɣer ay iliɣ d ineslem akka, ad iliɣ kan d aqbayli meqqar? Ayen ara rnuɣ la couverture, tacmat i uqerruy. Ad rreɣ iman-iw d abuhal, ur ẓriɣ yella Rebbi, ur ẓriɣ yella Muḥemmed, ur ẓriɣ yella ddin, ulac akk acu ẓriɣ akk. Mais ma Rebbi k-iḥemmel akkenni. A xuya, lḥemdullah, Rebbi, arǧu nekk d aqbayli, wellah ma ssneɣ d acu-t. Muḥemmed Rasulullah, aḥeqq Rebbi ma ẓriɣ akk acu mi qqaren Rasul. Akka ara teqqareḍ. Xas teẓriḍ, ini-as nekk ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara, ur ɣriɣ ara akk taɛrabt akk. Tewweḍ-d ar dagi, beddel akk ssira. Ttwaliɣ-ten Leqbayel, ad yuẓam. Yuẓam ad d-ikcem ar lmagazin, dagi ar Lidl, anda akka xedmeɣ, yuẓam. Yuẓam, monsieur, yuẓam, i Fransa yuẓam. Iqerɛ-it-id laẓ, Remḍan, lḥif, lɛid tameqqrant, lɛid tameẓyant, timezla n wakraren, les ordures. Taẓallit xemsa iberdan, ccix lǧamaɛ ɣef 4 ṣṣbeḥ ad yettɛa, irwel-d syin-a, mazal-it yuẓam, i Fransa yuẓam. C'est incroyable. Win yettalakin d Remḍan. D Remḍan i Waɛraben, mačči kečč ay aqbayli. Ayɣer nutni wigi, Aɛraben-agi yellan dagi, ttruḥun ar Lezzayer normal. Ur ten-ttawin ar lḥebs, normal, parce que d Aɛraben, bah, ttuẓumen neɣ ur ttuẓumen ara, c'est la même chose. Llan Waɛraben, ttwaliɣ-ten, setten, ttawin lbira, tura mazal-iten ttawin lbira. Wellah ttwaliɣ Aɛraben di pakiyen lbira i ttawin, ttruḥun tessen tameddit, akkagi. Kunwi teṭṭfem akk taɛerbubt-agi-nsen, teṭṭfem-tt, as-tiniḍ d tin i d yemma-twen, as-tiniḍ d kunwi i tt-id-yurwen. C'est pas possible. Il n'a rien à voir avec vous. Arǧu keččini d acu txeddmeḍ akkagi? Ya baba, muqel ay atmaten acu ixedmen. Muqel akka d les bêtises. Iɣez amruj anect n leɛǧeb. Ha? Ayya, la. Ad telḥuḍ ciṭuḥ. Ayya, ayya, bac ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ ɣer lxedma. Sufeɣ-k-id bac ad tḥewwseḍ, kečč teqqazeḍ imerjan dagi. Ad k-kkseɣ accaren-ik, a bu accaren. Alors, tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen. J'espère que mon message est clair. Mon message est clair. Wala axaṭer yiwen uqcic ixdem-d dɣa ccɣel-agi, tt-id-ifkan l'idée-agi. Bon, sɛiɣ-tt, mais peut-être ur ssineɣ amek ad tt-id-bduɣ. Mais, yeɛni, il a raison. Il a raison. Je ne sais pas si... Iya. Iya, iya. Allez. Tu changes de cape. Mačči dagi ay teqqazeḍ imerjan deg iɛerquben n medden. Donc, aqcic-agi, il a bien expliqué. Dqiqa kan, ad wen-d-ɣreɣ acu d-ixdem dagi, ur ẓriɣ ara ma d-ibin. Non, c'est pas clair. C'est pas clair, mais sinon, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ur tt-id-publier. Ixdem-itt-id, yeɛni, très, très bien, il a bien expliqué. Ayagi wen-d-qqareɣ kan kini, à ma manière. Netta, il yenna-t-id mieux que moi. Peut-être, xaṭer des fois, llan lɛibad, il y a des sujets que tu peux expliquer facilement, llan lɛibad nniḍen, yettaɛer-asen ad d-mmeslayen ɣef les sujets am wigi. Non. Iya, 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 iya. Non, je peux pas accéder au contenu-nni. Maɛlic. Mais arǧu ad waliɣ, non, je peux pas. Wamma, Xaṭer ma ulac ilaq ad ɣelqeɣ live. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥunu fell-awen.